Wiesna, a uciechy nie zatela. Wszędy naokoło słychać ojmowanie roztomajtych ptochów. Wiesna ci całkiem pyskują, wszystko zielone, wszystko po lekuśku napoczęło kwit. Ja wiesna już mamy i to już bez sołki miesiąc. Jakosik tak człowiek lekszejszy się czuje, jakosik tak można inaczej gawcy na ten najgryfniejszy ze światów. I tak jakosik, ale wleźli mi w Grace, kajże ci naszą takie jankorne, można też i deczko teskliwe i myszate sztrofki jednej babeczki ze Wrocławiu. Mianuje się ona Krystyna Blumowska i napisała ci ona kejsik tak. Szary potok szarych twarzy toczy krople szarych marzeń. One nie chcą żyć w zachwycie, je zachwyca szare życie. Pędzą brukiem szarych zdarzeń, depczą w tłumie tęczę marzeń. A można rozkulić tego, co człowiek zwiekowany, jak wiocą rozkobarzy, kucho do zadku, coraz mieni mu się chce gawcy do przodku sięgać do czegoś jeszcze nowego. A już kajsik w XVIII wieku jeden istny François-Marie Aret, kiedy sam się mianował Voltaire, pisał ci tak jakoś. Czymżech jo jest, kajżech jest, kandyż zmierzą i skądyż się wandluja. Ja, gryfne mądre są te pytania tela, co to ci jest dla mnie telił ogromnucny mur i że przy nim ten wywołany chiński mur zdawał się być ino borsztajnym, a sam jeszcze ten na szczos tyro, choby go w to ścigał. I chociaż wiesna we lufcie i nie ino we lufcie meczingiem jest tak jakosik, tak o ci mu mlauna i że wszystko mi się zdo takie jankorne teskliwe, choby tako przystąpiono, feści popuczono staro biksa ze piwa. Ze gziołych rozkokoconych jest choby 6 dziobów sknutlowanych zesia do kupy. A chociaż przy tej wieśnie kukom ci tak bele kajna, bele kogo weźrok mój wartko żynie dziepiero za Filipy. I ku tomu jest se blank się tym nie tropia, mnie już to blank nie zaimo, corazki barzy wisi mi jak kilo kitu na zicherce. A gymża się tak po tych moich pniokach deptą bele kaj i różech trefił na 2 starych knakrów, takich bez 70 lat starych, chyba naszych werkowych pensjonistów. Zicli się zamunos na plantach na bance i tak się byle coło sprawiają. Tak poprawdzie to jamrują, jak to stare hopy poradzą. Razinku usłyszałem, jak jeden śnich godo. Wieszęc! Kejcik roztomajte i pty tuplowaj we telewizji i że jak będziemy stare, fest stare, to nie będziemy już mogli. Ja, tak go dają do teroska i chyba mają prawie, prawda? Tam, której blangłogub, mnie się no tak ganz einfach nie chce. No ale kiedyś za pieronem starego pierwy, to i wicniej festejnie dla chłopa gryf nie bywało. Już sumbocza taki fal, kiedy mi się przytrefił w sanatorium, aby no moja haźbitka nie słucha. Przylazuję ci festnie skoro na odwieczór do mojego sanatorium, muszę skorzy dać mocka na lepsze fligarze ze mojego oddziału, a tam we mojej izbie, w moim prykolu, legła się frech na isto szykowno gryfno dziołcha. No wiecie, dziołcha jak marzyni, gryfno fresulka, pieronem długie szłapy, wizgirne łogdyby, dychanie, pełno piątka, fędrująco piątka, a że mi dych chyciło i z kuli tego bez całko noc tuplikowałech i przepirałech ją, co to naisto nie jest jej izba w tym sanatorium. I że ci się buna pewnikiem majtła ze izbami. Chociaż mnie tam za te lato nie zawodzało. A kejsik pieronym już dawno temu nazad, jo zawdy miał rod wszystkie baby, babeczki tela, co był no blank mode byli. Teroski barzy no medykują o wszystkich i o wszystkim i tak mi się zdo, i że baby są pieronym oszkliwe. Kejsik, że tego nie merknął, bo kuknijcie ino, wszystkie baby, no i barzy te wydane, bez połowa swojego małżeństwa poradzą paść i futrować i tego swojego chłopecka karmić, a już i bez drugo tajla je ich pożycio, cięgi mu przeciepować, wyszkańtować, jak już by inaczej, i że jest spaśny i ruby jak fest wypasiony kormik.
No toż jakich powiedział, mamy kwiecień wnet forbaj, nie ma ci to miesiąc najwicniejszy, najspaszowniejszy, latoś, ale dla mnie zawdy był ci to miesiąc najszykowniejszy. Kiejsi ta ze 2-3 lata temu nazad, dosik, że już sam nawają, najamrował, o tym, co mi doskwiero, to teroski na isto chce rządzić, ino o wieśnie, chociaż ona jest barzy tak ino welemie. Poszło kiejsi na taki długi szpacer po tych pniokach, słuchajcie ludzie, jak tam ci jest na isto gryfnie. Nie godą samo o tych chałupach, które się same już zbulili przy Mariańskiej albo dalszy na pniokach, ale o tych zogonach, pasionkach, a że do Logewni. KSC moja mamulka ze tatulkiem zolecieli. A i oni różni dwa, tyżech tam po polach za jakąś ich szwarną działką fyrtą i ino o głupotach medikował. Gęsi pępki ci fajnie powylazowali, moiki na poczlik wyjść, a obcy będą działką, jak za dawnych czasów, na trąbkach ze tych mleców dodakli bdudlić. We prima aprilis ujrzałek też pierwsze knopsle na strumach, jest se dzień dwa, listecki gryfnie wyfukną i w szandy się zielono robi. I taki ci to już był ten miesiąc, niekie we starcynnej starej powiarce. Kiej przygrzeje słonko, przyjdzie kwięcień łąką. A ku temu hopy. Jak ci te nasze frele dziołchy samotne wydane gryfnie ci się poradzą teroczki poseblikać? Bo ja tam ci mum ród ta mołda podukiery dziołszki pokazują wszystko, co pod kiecką do pokazania mają. Jest se ku temu te blanksagenable, te pimpecki. Tuż to jest ino medykament na te moje blank stare brylate ślepia. Poprawdzie nie mogę powiedzieć, że się za mną jeszcze łoziemnostki oglądają. Chyba, że medykują co taki gargamek za nimi tąpie. No ale jeszcze do imentu nie przepomniał, co tyś to się na wiosna ze dziążkoma wyrobią. I no jak to we tej powiarce? Jednemu się łod samości leje, a inszemu ani się kidać nie chce. Ojgień z pnioków.